chance Rone kare kubeririyo Osheshura wacungura ebyawe Covid ekatwara abayo mwaguma Siima Ruhanga ogu Economy kugira abamwe kikenefi Abamwija bakakingira Obu bakuta omu kihome Mazima okarugayo Otaine matsiko garugayo Nyabo ekusoka muhono gwo Ofune omukundo murungi Aha murimo bakuri kubi nibakuzayo Mama bagambire oti ndikahona Buri omwe nomanya ebi orabiremu Oteere mutoki obirimu Madinga kuhika aha muheru okahangura Nkugambire iwe orikahona Wabandi baremirwe. Mazima. Abankunzire kuruga 2013 nomba nomumanya akeshongoro aka. Mpa akeshongoro ako hati nasiima emyaka ikumi omu industry. May God bless you waba nokamanya give me that song nofa ki nabantu. Mazima teramu akashushani k'ebi eby'okukora kuri nogira ngu niinye arikubikora okayehurira ota? Mutabani w'abantu ab'enki nonyangaye Mpa akashushani k'ebi eby'okukora kuri nogira ngu niinye arikubikora. Waaba noomanya ngu oine akabi kuri, reka nobe noozimba omu ntebe, ozine kamunyanyazi okwo, ozinamu, ozinamu mwana wa maama, mwana wa maama. Thank you sir. Abantu nitukwita kashwekye, twine obu tuzerekye. Yavandubuka yamara abantu, bantu. Omuntu nareka kumanya weena, kandi we tayenda omumanye. Agira omwezi okomunda kemunyungu, asheega yehiisa kalungi, tarukama itwe mukoraka. Buri kubafuna kamutukura buriijo obusingye. Ayine yasigire ndyakusharura, bamusigira tubanizire, omu kishuba amazima tugwendahire, nitwingana entuura amarwa. Ehubuka amashenyiire nkiiwe. Mama bashambirwe bantu batuuze omu nkora reero tukunda n'abanyatunga nibakye n'abantu abaingi nobanga Bona nokimanya ngu abangana tibakanya. Kwija nikurungi nimukundana Mwaba mukundana ekyokureba mwena muri aha Aha kwija nikurungi munyere amata mukore ah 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 Mwebare kukundana Abaingi nobanga Mwebare kumanya ngu abangana tibakanya. Itwe abanashoni obweka high five Baana tumanyane Ayayaya Obu Abantu nk'abo baine ebigo nibakora okwo gwa nyampara. Omuntu akore ki? Mama mama Jessica yaguma mwana wa Nora Omurimo gwawe nigwo bakinika Eyabo bareeba ngu eshemiire Okuteera orutambo kibaruma Emushoka tereeza rushoora Biriya obu baremire Abakazana Nikumanya ngu abangana tibakanya Teraba akashushani k'ebyo eby'okubakora Wanogira ngu niiwe b'okubikora Mazima okanyehurira ota Kinabantu abengi nobanga Kimanya ngu abangana tibakanya Omuntu nakwehuraho omuguze esente zaawe otabagambe Akunyaga kumarayo wateera akarigobe. Ekikuru nasiikuura na Kampala nahika mbere nibamweta Mukono takubaryoya ngu ni Makanja nibariira kooya obuzaare bwe ndiire kuba kubega mumurira kandi tahwiriho n'obwanywera aha iziba nahungungwa anene eshaya anaga emikono n'omuyaaye kwonka ensi iburamye. Nibakunda. okwise waaba otaine muntu mutaana abanyine ryawe niwe izooba. Omushaija w'akaharo ati, Muntindire n'omugyenyi. Omushaija otatabaara tacwa rubanja. Omushaija akarushoba kwamire kitapuri yareeba omukamba ha aruma banyine rushuba n'ekishuma kizinga waitu nitwikaga murenge abakuhamanya ogwo n'omwishiki wa mini ah, kureeba rushuba wena yarobire munyurure tugyende tugumize mu kizinga mu kikomera tutwike omu maisho. Ogwo n'omwishiki wa siiti rushobo wa miiru orufuzi rumwagara bagira ngu oyine enku nuwarya kahiire konka oyine empango nuwayota omuriro konka rusho rushuba rushuba rutatiina rurikwosya rushuba omufeera akagareeberamu nk'enshozi oriya rushuba rushuba rutatiina rurikwosya rushuba omufeera akagareeberamu. The logic is here now. Kabareba nashorashora n'abasigaho nibaganira kurure cyakurasireho kabica kare nyamukazi yamuterera ruzuba yamwenyera kurukosi yakoja yakambiraba atata nabona imbago yazakangate nyekyakare yakoma safari ayima weyi nyamukazi yamushika akamwakira akasonda kacayi yarabaho kunkazuba tamanya ngo numukomushisha barya cacuru n'amizi batekaho yanara ahinda mu kisenge mu kitabo cy'omusiri Urakatwa kaba. Yasaraho nkoyongwe tamanya kwasumbiri akarara mu masape yabari mugongo y'amabanga mwashenga abakuru omiturutu bahura ko daharwiki nariya kandi kirango mfungu wa mulango nyamukazi iba niyaruga Sudani atwire abana nonwa habaye UPDF mangu mangu susuma Kenya rendeti ishatse ryakuruka cyane rungucenje omukazi akashorerwa yamuhamiza tukayi icyo kukwata umwami akineye. Ekyo n'embundu. Icyo kwiyava umutwe kiri mu bahasa. Ogwo n'omusyo. Ahakuba nyineka akaba ari umukambwe. Urwego rw'umukazi. Kazi mbwenu akipurika bada atitahomu numuhora akire akataha muyasiba yamwigurira nomaye y'abamaraya akatandika yayesesya ati, "I love you, we're going back." Mukabada watumanya ngu yafa akubika badereka beryemera mbikirizo nyamushaija asima omukazi wokuba omwesigwa amutenda emitwe ahabw'okumwekumira bakimuka omukasheshe nyamushaija yashutama kitanda aha mutwe gw'ekabada akaba hariho screen wenyineka w'omukyara ariyo nateeka breakfast. Nyamushaija akagambira omukazi mukyara eriizooba ni Sunday twine kuzaha church. Yamutanga ati kandi ekabade ky'omukyara niyo nyine kutwarira faza tukasimisa sente nibakehurira y'omumwanya ekyo kabada bakiza batunza motoka uraryawa urabahuguza ayini ahihi n'omukerezi yarutari. Nyamutanga. Twaratandika kushaba omugisha ijuka icyo kabada ushoba n'umwetundani kandi ubwo ari omusuti ya Adamu akaza kukurura omushaija nasimuba iguru ahabw'okumuha omukazi murungi kandi ubwo mwesigwa. Rushuba akagira ati, Kyawa basiisi. Obwo ishe na nyina bakaba bari omu kyaki. Hurira, naanye ery'obuva ndi omukwani okiita niteera omukono. Banza kishuma Rushuba kimukwasa kihanuka. Omushenga ogu bandeetera tugwakiire omu kereziya. Akaruuru kashekyereza naaza kwigura Rushuba yaasohoka bantu mwe. Akanguka namuteera oruhina Ekyabaire aho Ekikyasire kitansiiga ekisira Ebyakurasireho nyamushaija n'omukazi bakitandika eky'omubaara Nyita nkwite abari nka Rushoba bamwecweta Obukara bakyenga keshongora ako mpora mpora Abafuna n'esegi Ai maama Rushoba Rushoba Rutatina rukotya Rushoba omufera akabareeberamu nk'enshozi Engineer Jovan. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.